Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Un danki ta bai na e plataforma aki di entrevista ku nos por trese e programa Spectrum, ku un programa ku varios topiko fo'i diferente angulo. Mi tin huntu ku mi kinan Terence ku André. Bon nochi, bon dia, bon tardi. Yes, yes, yes. Sí, bon nochi, moro, bon dia, bon nochi. Rond mundo, tur spectistanan, bon bini. Bon nochi, bon dia, bon tardi, felis anochi, bon di, felis meinta i atardi pa tur nos siguidónan. Bon bini. Ok, awe tambe nos tin diferente tópiko hot, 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 pero nos ta kuminsá ku algu grasioso. Un chiste, no? Ami ta konta tur e chiste, pero mai koke masha tremendo mes mi ke kompartié ku boso. Un dado momento un señora ta puntra un meneer si un mucha chikitu drenta, lo bo lanta, e ta, nan ta den bus, lo bo lanta lag'é sinta? E di no, mi ta bai lanta. El a puntra, pero si bin un un muhé na estado, lo bo lanta? E di, no, mi no ta lanta. Si bin un hende grandi ku no por kana, lo bo no lanta? E di, no. E señora kuminsá sonreí, bo ta hopi onsportief, asosial, falta di Egoísta. rèspèt. Keda? Egoísta tambe, egoísta. Egoísta, pasobra bo ke laga e stul lòs. E di, pero si mi lanta, ta ken ta stuur e bus? So ami ta buschauffeur mi ta. Ai, ai, ai! Ok, esei ta un kos pa nos kuminsá di un forma grasioso, meimei di tur e konan ku tin ta sosodé. Promé ku nos drenta den otro un tópikonan, Andrei ta bai kompartí ku nos e loke ku nos a sera kuné siman pasá, e puntonan. Nan ta e kaba, Andrei? No, entonces, mi ta kuminsá ku otro kos. Ok, dal bai. Otro tópiko, nos nos tin ku ban bèk na e tópikonan tiki. E rubrikanan bo ke men. E rubrikanan, si. E programa yama Spectrum. Diferente tópiko foi varios, o varios tópiko foi diferente ángulo. Varios tópiko. Yes. Anto un tópiko ta, ta esun di historia, pero nos amigo Francis no ta disponibel día aki. Tipo di salú. Ke men, si nos no por hasi, eh, para historia. Pero van a den un un tópico ku nos en Colombia, pero nos no sigue mas, ta bo tabata sa ku bo tabata sa ku ami mi ta kana mi ta mira solo kiko solo ta existi? Ke pregunta ta? Kiko ta den kiko ta den e solo? Solo ku sa solo. Kiko ta solo eigenlijk? Ok, un área do ponto de vista astronómico, es una estrella. Fue do punto de vista físico y, y químico, el sol pa gran parte constituye de dos, dos stof, ¿no? Uta, waterstof ku helium. Entonces, nan ta den un estado di asina cayente El a bira un, un, lo que llama un plasma. Ya, no sabe cosa na school, so plasma ta un otro estado, es como tin estado, tin vast vloeibaar ku gas. Un cosa que llama plasma tambe. Anto, esei ta den e kern di solo, tin um, procesonan nuclear ta un lugar. Extraño, no? Proceso nuclear ta un lugar den e kern di solo. En dan waterstof ta bira helium. Ora waterstof bira helium, e ta saca energia. Dus den ken sin, no papia di, bo tabata sa kiko ta tuma lugar den solo. Ese ta e pregunta, tópico. Ese ku nos tin awe, un tópico nobo, ku yama, bo tabata sa ku. Yoshin, bonochi. Feliz. Sí. Sí. Den e kos mi no sa si bo nochi Gershon bon bini. Si mi no sa si bo yega mira e film Armageddon, ya ta un simpel kon nan ta buska ora e solo ta nan tin ku bora e burakunan pa eksplotá e keme promé ku e solo lanta. Paso si bo ta mira e e kombinashon ku tin anto e e e ferosheid, e ferosidat ku tin den e solo, den e kayente ku tin ta manera tin eksploshonnan ta tuma lugá. Dus no, nos no sa, si bo mira e, e, e magnético, si bo mira djacerca e, e, e solo con e combinacionnan manera pa cabe explica, tes con e diverse, e, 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 e diversidad di, di componentenan ku tin, ku ta pone ku e ta, e, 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 e tei pa duna nos cayente, ku tin un laag ku ta proteha nos, pero tes con ku ta hopi bon pa inderdaad e bandanan ei tes con científico pa ilustra tes con ta E lokual ku nos a mira i disfrutá sea tur dia na sierto paisnan òf un be den òf ya un par di luna pa sierto den otro paisnan, bo ta mira kon e naturalesa i kada kos na su lugá ta kon tin su spesifikashonnan ku hopi be nos no sa kon e karakterístikanan ku nos no ta Si bo no a studia pa e kosnan ei òf a interesá, no studia solamente pero ta interesá den e físika i tur esei e informashonnan ei ta eskon ku bo ta mir'é i bo ta mir'é i bo ta djis tum'é pa kon bo ta bisa pa pa lokual e ta sin ta mira ki tur e e e e ki lokual ke ta e por nifiká pa nos i pa henter mundu. André, André, bo a menshoná e solo. Kiko what about e luna? Ese, ese ta otro tópico. Sandy, konta. Bon, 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 bon. Ya, ya como ta bezig ku siensia, mi tin ahí puntra esei tambe, no? Sí, sí, solo ta grande. En, en en cabo, conta que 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 un cojo de solo también. En cabo, en eso también más cojo de solo. Ah, Santi, ¿vos querés avisar algo de solo? No, bo sa, pero no di solo directamente. Door cu Andrea papia algo nuclear, awe mi ta pensa, mi di cu puntra Andrea cui. Ta con nan ta papia mene Iran ta enriquece uranium, uranium verrijking, mene ta bisa in Holandes. Anto, e ta el a verrijk asina tanto te ta seca yega na un bom. Mi, mi no ta comprende un cos di cui. Kiko e, e Sigur Mariela verrijking quiere ta warga, precies. sí. No bai mucho Mariela quiere cuminsa científico. positivo. Nos ta bai nos ta bai riba esei un beki, Santi. Nos ta bai riba esei un beki. André ta sera e parti di solo. Sí. Oh, ok, ok, ok. Sí, nos, nos, nos quiere reintroducir e tópico nan ku tin antes. Eh? E rúbrica nan. Ja, ja, ok. Sí, sí pero okay. último cosa es solo, es solo. Ta, o grupo necesita proceso, proceso nuclear en lugar de solo. Combini, eh, nos no tin, nos no tin las di radioactividad. di solo. Pregunta un pregunta pa Jesús. Un bom a kai na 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 Hiroshima, a keda radioactief pa hopi hopi aña, pero solo e tambe ta produci un cierto grado di radioactividad. Pero tin motibo nan di con yega cerca nos. Uno ta, number uno, e proceso den sol mas mas tanto loke nan yama den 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 natuurkunde of kernfusie y no kernsplitsing. Kernfusie significa ku e helium ku e waterstof nan ta bin nan dal den otro. Tur e tur e ionenan ta brua den otro ta forma un plasma. E den ku asi ta tuma lugar ku e atomonan ta pega na otro ta sali energia for esei. Di fusie. Den e kaso di un bom nuklear, nan ta split e atom. Anto ora bo split e atom di un material, e por ta uranium, e por ta plutonium, ora bo ta split e, bo ta haña mas mas radioaktividat. Si ta parti di solo, anto kita pone ku e no tin efekto riba e mundu, aparte ku ta kernfusie, tambe e hecho ku e tin ku pasa un un distansia hopi grandi pa yega mundu, segun ku e ta e aktividat ta yega mundu, e ta kambia bira lus, e ta kambia bira fotonen, e ta kambia bira lus dor di distansia ku ta largu, entre otro tambe ora yega mundu tin un loke nan ta yama atmosfera, e e ozonlaag tur e kos ei tur tur a tene e tur e e straling pisa ei pafó di mundu. E ta inkreibel kon mundu yega den otro ku ta protegé e mundu kontra di e souiso era e e infrarode stralen, UV stralen di solo pero tambe asta e radioaktividat ta yega na mundu dor ku e tin atmosfera. Rondó den mundu i tambe bo por separa hopi Terence e parti di magnetico. Esei tambe ta buig, ta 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 stoot af, ta yuda stoot af e e stralnan ei. Pero e ta hinká den otro asina maraviyosamente ku e t'ei pa duna nos kalor, pa pa lusa mundu, pero duna e kalor tambe ku nesesidat, pasobra sin dje lo no tin bida na mundu, pasobra si nos kohe e komponente sin e solo tabata skuridat i tabata ku tabata e friu, pero ta eskon dor di e solo ku ta pone ku e ta e e e e kapa magnetiko ku ta sòru pa e e e e e e presi e e komo ta bisa e kantidat presis di sol di kalentura ku mundu mester i e humanidat mester pa por pasa dor dje kapa pa por duna bida. Sí. P'esei tambe, e último kos di mi parti, p'esei tambe masi kuantu siensia a buska pa haña otro planeta ku tin mesun kondishon ku mundu, Nan ai un par ku parse hopi pero tòg semper falta un komponente. E mundu ta hopi úniko, henter e universo grandi ei, e mundu ta hopi úniko. Siensia buskando un planeta ku parse mundu, te wan bisa ku por tin bida riba dje. Nan traha nan traha masha filmes di aliens ku ta kone UFO, pero en realidat siensia no a diskubri niun planeta ku tin tur e kondishonnan ku mundu aki tin. I nan ta siensia ta konsiderá solo un di e planetanan. No, no, ta solo, solo, solo un strea. Ne e konstelashon di streanan uh, ta nuebe nan ta. To, uh, no, por ejemplo, por ejemplo, planeta, Sí. Bo tin nuebe planeta rondó e strea, i esei ta bira dies hasta. No, no descubrí nobo despues di Pluto. Okay. Entonces, de, esnan ku ta den nos sistema no tin niun ku parse e mundu. So, nan pensa ku Mars parse, pero Mars tambe no tin kondishonnan di, di mundu. Loke nan ke hasi ta purba krea un, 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 un sistema riba Mars. Den, den sistema ei bo por biba, pero si bo sali pafó si bo tin problema. Ja. Un strea ta inderdaad zonnestelsel. Sí. Yes, Oké. sí, eh, tópico aki, entonces, mi ta bek despues riba esun di Marel Luna i esun di di Santi di eh, eh, uranium. Ja. Sí, pero toch, toch, toch un rato, ya ku nos ta den espacio, e uranium mira, ta fe unda ta bini. Ta gas di tera, di shelu, di unda ta bini. Uranium den tera, den tera gewoon. Un gas e ta? Kiko ta? Irán No? ta un material. Como niun hende no yega cerca di mundo di solo asina pa por a uh, uh, por a investigue di e manera ei. Pero ma kere Andri den tera ta. Uranio no ta den solo, no tin solo den uranio. Den solo un gas gas so tin. E gasnan ku tin den solo principalmente ta helium ku waterstof, un tiki zuurstof tambe pero Vooral helium ku waterstof. Uranio ta un, un kos den tera, un, un produkto, un metal den tera. Tera. I ta sierto kaminda so bo ta bo por bo ta Iran, Afghanistan, bo tin lugarnan den Medio Oriente ku bo ta haña hopi di uranio, um, Rusia tambe. Dus bo tin e lugarnan ku bo ta haña hopi dje uranionan ku nan ta saka. Tin partinan den Afrika tambe ku nan ta saka e uranio ku ku por ehèmpel na Rusia tin segun mi tin partinan den Rusia ku tin ku ta segun mi tur dia Merka ta tuma uranio ku sierto kosnan. Dus e e metal e stòfesnan segun mi asta China tambe tin. E promé bia ku nan a kuminsá koba saka uranio, esei ta straño si, ta na Merka, kuminsamentu di siglo binti. Nan a us'é pa traha verf ku ta duna lus. Awor mi tin gans. Ah, no, dal bai, sorry, sorry. Nan yam'é. Nan yam'é radium. R A R D. R D. Sí, despues e radium ta sali for di e uranium, e piedra uranium. E ta radioactivo, sí. Radioactivo, sí. Ma puntra Google si tin uranium na Hulanda, e ta bisa mi sí. Bo no sa? No, e ta bisa voornamelijk op specifieke locaties voor verwerking, voor onderzoek en voor opslag, niet in mijnen. Dus wera mi dun comprende cu normal ta den mijnen e ta. Si, si, den mina. Den tera. Den tera, bisa ki tera. Pero e segun mi lokual nan ta referí einan ku e ta importá òf e ta di den tera na Hulanda? Den ta bisa. So bo a pregunta hopi algemeen. Si tin uranium na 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 Hulanda, si, si tin, si tin tin den laboratorium seguro. Si. Mi sta sigur ku na na diferente universidatnan ta experimenta ku uranium. Pero hasta den hospital, pasobra e, sorry. E, e centralnan ku tin, dan laten we zeggen, zo'n Borselen, bijvoorbeeld, nan tin un kerncentraal, toch? En nan no tin uranium den wega ei? Sí, segun sí. Nan tin usa uranium den, den ese tipo di lugar ei? Sí, Borselen, Borselen, sí. Uranium dus. Ah, Pero hasta e scan den kia, e scan den hospital ei, um, sí, no sé Radio. si, Dat ta radioactivo, ta so, op se ora bo drenta dan ti e e e e e plaatje di radioactividad is gewoon riba dje, is gewoon. Ta p'esei hopi beta esun ku tin ku hasi e kos of e tuma e test of e sa ke potret so ta drenta, anto nan ta esunnan ku tin e mediconan ta sali anto nan ta hasi manda bo den e scan pasobra e ta radioactivo. Ja. Ok, interesante. Anto esei pa ka termina, esei ta un dje puntonan tambe pasobra hopi be nos a nos a nos a wòrdu bisa ku ta pa bòm so ta ta mester dje esei no, pero pa den hopi kos medisinal si bo ta mira, pero tambe energia ku produkto médiko mane e scannernan ei ta eskon ku tur e kos ei ku mester dje uranium pa hasi e kos. Ta p'esei hopi be bo ora no nos a nos a tende hopi be ku sierto gruponan ta bisa ei ta bom so, pero ora bo tende e, e por ehempel, Iran ta bisa si, no, pero ta pa kos produk prosesonan mediko tambe i energia, lokual tuma, nos no sa, pero ta eskon ku tin kosnan ku Merka, Hulan, Europa, tur kaminda na mundu pa bo por funshoná, ta eskon e bo bo kosnan avansá medi di mediko, aparatonan, ta usa uranium, ta usa sierto produktonan ku ta dañino, ta p'esei ku Hopi be nos tin hasta den e produktonan ku bo ta mira na e verf ku manera Andre a kaba splika antes Marina tabata verf e e usa verf ku segun mi ku ta berde ku nan a klaga Marina of gobièrnu an pero ta eskon gobièrnu a sali afó segun mi nan no a paga nan of ta kiko of nan no a gana e kaso ku ta tin den e verfnan ku ta tin uranium hasta bo tin e plachi daknan ku nan ta bisa ku komo ta bisa ku ku ora nan kita nan awendia bo tin Eternit ku ora nan kita nan awendia kia me stof ei. As, asbest. Asbest ku tur e kos ei, si. Ma awor m'a puntr'é awor si tin den e tera di Hulanda, e ta bisa ja, er zit uranium in de Nederlandse bodem, maar in zeer lage concentraties. Het komt van nature in kleine hoeveelheden voor in de grond, met iets hogere concentraties in Zeeland en het Groene Hart. Ok, dus e ori pa bosan sa, tin akinan tambe. Pero e no ta, e ta dje laag ku no ta bal la pena pa hasi mijnbouw. Ok, anto e ori, si, ken ta bisa un kos? No, no, lage, mi, mi, mi lage pa otro semana, mi kere e verrijking toch, pero... No, no, bai, nos ta bezig kaba kuné, dus, ban e. Mi explica mucho cosas, mi explica kiko ta isotoop, tur ku nan, pa bo comprende ku Pero si bo, si bo ta expliqué otro siman o expliqué siman aki también su kos toch? Ki bo ta Ah, asina bo ke men, ok, nos ta lag'é anto. Nos ta lag'é. That a long time ago, no? Pero mi ta stima fa ke natuurlijk een zeker a long time ago. Yes. Ok, laga nos continua e ora ei. Ayera ta tin elekshon. Kiko bosan ke bisa over di esei? Segun mi ta tin hopi verrat den diferente lugá den mi ta kere ku platteland of sierto lugánan ku PVV a komo nieuwkomer a haña sierto asientonan of in ieder geval ya dos of algu ta eskon ku nan a bin dilanti ta eskon FVD Forum van Democratie tambe anto mi ta kere ta eskon e mi no a mira tin diferente lugá ku Mi ta kere den mayoria di e e munisipionan ta e lokale partijnan hopi a gana. Sí. Bo ta tin sierto part o segun mi ta ocho munisipio ku no ta tin ta partij landelijke partij so no ta tin mag di tin klein of lokale partij of no tin lokale partij. Dus pero mayoria munisipio ta e lokale partijnan a gana. Yes, algun kos partikular ku bo pone serka, añadi serka, ta ku diferente kaminda, por ehempel den e koalishon aktual, ta CDA ku ku VVD a bai dilanti, Sí. enton D66 a bai atras. Ja. E ku ta komprendibel si sobre e mes e e e si men e ta prefiero si kisas pa e koalishon pero ya ta otro ta otro elekshon ta elekshon di lokal pero e ta bisa algu si no e ta bisa algu si ku pero e ta un kos lógiko si so eigenlijk ya ta su popularidat a bira grandi onverwacht mi sa si pasá kaba dor dor entre otro ku Wilders al atras A bin tin asuntu di ku nan ta kere mat'é un grupo un sèl na België ke nan advis pa no no bai den públiko mas anto dor ku el atras nan a bisa kua ta e next one den e ta ya ta ya ta bai den tur e debatenan ku tin el a profilá bon anto awor kiko a sali e koalishon nobo ku e algun medida no popular ya ta ya ta ya ta para pa e responsabel tin ta papia algun hende ku no ta deshacer nunka pero a vota ku e bia ei so tambe ta bira no awor ki mas. Sí, pasobra e e kos ta ku nan a prometé yen kon mas otro anto e beleid ku nos a mira awor aki ta beleid di eh, e me e ya beleid ta komo ta bisa VVD. VVD di VVD ta dus dus kon ku ku ta mustra ku um, te ainda e tin su popularidat pasobra e nan no a pasa niun test grandi ainda. Ta na un luna nan tin sinta bo no ta mira ku nan a pasa un test Nan a drenta den baña friu pa den awa i baña awa ya como a bisa ta un warme bad pasobra um, hopi hende pa locual a sali con e gabinete anterior tabata tes con nan a drenta uno cu yen entusiasmo anto ainda te ainda e te ainda dus tin un reunion pari e a pesar cu nan a cay atras den diferente gemeente of uh, cu uh, tin cu bay wak awor aki tes con den proximo luna aki kon si nan ta bai um, ora e testnan di tempo di dia nan ta bai tuma lugar ta eskon kiko ta bai pasa ku kada un partido den koalishon pero te ainda ta mustra ku e stempel di mas grandi ku tin riba henter e koalishon den maneho ku tin ta esun di um, VVD. Motivo tambe, no olbida ku e minister di finanzas ta di VVD. Awor e e kamindanan ku segun mi a lesa un par di kaminda awe, kaminda ku e partidonan ku ta papia ku no ta bini AZC den nan stad, den nan gemeente, eseinan e partidonan ei a haña hopi voto. Klopt. Ta bisa bisa Paso nan, bo ta mira as um, um, municipionan ku aminda PVV no tabata of ku tin bijvoorbeeld in Groningen, segun ta Assen, is gewoon ku tin e problematiconan di AZC, ku kos den e grote stadnan bo ta mira minder, pasobra nan ta habrí p'esei. Pero hasta segun mi te un tin diferente lugar, ChristenUnie a pa a bai atras mes, pasobra segun mi ta un di e lugar den Groningen of of di ariba ya, ku nan a bai atras pasobra um, e, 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 como ta bisa, e staatssecretaris of de burgemeester pusha, di, ta dice di eh, ChristenUnie, ku e ta pusha toch pa, a pesar ku a bisa ku no, pero e ta pushando toch pa habru AZC. Dus mi ta kere esei a hunga un rol. Anto riba dje tambe um, kompará ku kuater aña pasá, um, e elekshon di munisipio a aktual ku a tuma lugá ayera a a tabatin um, como e opkomst tabata mas uh, haltu ku kuater aña pasá. Sí, entonces, no, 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 di miedo que lo está más abajo, pero toch mm. está más alto. Pero lo que va a bisa ahora, André, ku en e partido nan VVD ku CDA. CDA, CDA, sí, a, a subi na foto, no ku nan ta tin mayo, uh, mane un kos abrumador, pero Un marge, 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 un marge sí, chiquito. no, mi sa, so loke mi kier a bisa ta, mi ta kòrda ta kuater aña pasá, dos aña pasá ku a, a vota e mesun gemeente aki, dus gemeente um, verkiezing, B, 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 boso no kòrda B, B, kua tres Oh. bia B. Sí, Boso ta kòrda kon, kon el a hasi? sí. El a bari tur kaminda. No, esei tabata waterschap. Waterschap. Waterschap, sí. Pero den gemeente... Aki dos ai. No, gemeenteraad, bo tin tres. Bo tin landelijk, um, uh, como te bisa, um, Tweede Kamerverkiezingen, bo tin gemeenteraadverkiezingen, bo tin waterschap. Waterschap na... Combinado com provinciale staten. No? De provinciale, oké, okay, de provinciale. Eerste Kamer, aan de Eerste Kamer. Santi, como di? Santi? No, no, bisa mi ta bisa, no. Dus, e, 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 e reparticion. Mm -hmm. Ta tende mi? Sí, sí, sí. Sa ta tende mi? Sí. E reparticion ta na nivel mas alto ta, ta staten. Sigui pa Provinciale Staten, Ah, esei na ta komune, vota ja. pa Eerste Kamer ori, dan mi si despues ta sigui ku gemeente, despues pa waterschappen bai abou. Eigenlijk, waterschappen ta na, ta na, I si ku mi no na tera deel waterschappen di nan ta provincie. skohe provincie. puro puro lokalmente. Waterschap ta mas ku lokal, no? So waterschap. Alblief? E ta regio, um, como ta Sí, bisa sí, regio. Sí, sí, regio tambe. Waterschap, waterschap ta mas haltu ku gemeente. Sí. Pasobra nan ta, nan ta goberná e Provinciale staten. Nan ta huntu, nan ta na igual ku provincianan. Sí. So obvia un, un, e waterschap ta wòrdu goberná, mas ku un gemeente ta, ta kai bou dje. De provincie. Waterschap di aki banda di Amsterdam ta kai bou dje, Amstelveen, Uithoorn, Zand, kesa Zaanstad tambe. Ki ben diferente gemeente ta kai bou di e regulashonnan di e waterschap. Dat significa ku e ta boven, boven gemeentelijk. Awor kiko ta e influensha di e partidonan ku a gana awor aki, of ku a haña mayoria na e pone esnan to, tegenover di esnan di Tweede Kamer, di, si, Tweede Kamer. Minimal, minimal. Influensha lo no te den praktijk. E te pa ayera tin elekshon, e ta pone papia di kos aki, bisa hey, a pasa pero Tweede Kamer ta keda Tweede Kamer en nan bo tin elekshon ta tuma lugar pa Tweede Kamer ta seta konta, niun otro elekshon por stop esei, e nan ku te den, ta nan ta goberná, pero no ta bai stroba e Tweede Kamer ku nada. No. Ok. Ta e No, cosa al mayoria contrario, be e Tweede Tweede Kamer, Kamer, sorry. maneho lo keda pará firme firme, no? Sí. Tweede Kamer su, su maneho ta beïnvloed, ta influenshá esun lokal mas tantu, anto e lokual ta di e di gemeenteraad, munisipionan ku na e kosnan mas den e den e den e den e munisipio, den e stad, nan tin influensha kosnan chikí, pero ora bo bin bo tin te haber ku bouwen, ku tur e tipo kosnan duna vergunningnan i e e maatschappelijke maatschappelijke activiteitnan e e domein E kosnan lokal pa ku e munisipio i e habitantenan, eseinan tin invloed ku ta ku ta tuma lugá diariamente den e munisipio, pero bo tin e overstijgende zakennan, bijvoorbeeld ku e bou. Apesar ku gobièrnu lokal, e gemeente no por duna un un sierto òf ta tin de laatste añanan hopi problema pa duna vergunning pa bou, pasobra bo tin e problema di stikstof ku ta landelijk. Dus e ora bo ta yama ku e e e e anto tambe e spreidingswet. Dus e ora un munisipio por bisa no, pero dor ku a pasa e spreidingswet, awor aki depende kua munisipio, si esun ta mas rechts, nan ta bai purba den e e e e e kaha di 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 herramienta ku nan tin pa wak kon nan por purba pa wanta esei. Anto esnan ku ta mas links òf nan ta tumba bin bisa bo bin numa. Dus es kon e kosnan lokal, pero mayoria be Por tin influensha ku e e e e e e gobernashon lokal por tin influensha riba esan nashonal ku ta si ban bisa sierto topiko, ban bisa spreidingswet ku ey ku hopi munisipio di e tantu munisipionan ku Hulanda tin ku ta bisa ku no nos no ke òf mas ku mitar bisa no nos no ke e por tin anto bo ta yama ku e ta bai influ e por influensha populashon e e e poblashon na Hulanda ku por pone ku gobièrnu na Tweede Kamer por rekonsiderá òf pa bai pensa sierto kos. Dus, pero mayoria be ta e e influensha ta bin di Tweede Kamer pa e munisipionan. Ken pa kontestá Maria su pregunta hoy, hecho ku algun partido ku a bai dilanti ta kontra di AZC. Si bo wak e. Santi dal bai. Santi? Ok. Ah, no, loke mi ta bisa ta ku e gobierno, mi ta papia e gobierno di e gobierno di Jette a negocia pa prome Sí, mi mira su teléfono ta bon. So tu un ku cámara. Odido. Ok, nos a sinti ora e gobierno di Jette. Sí, pero mi mi bisa hopi te bisa hopi, te bisa hopi ku lo ke bisa hopi Marela, ku tin diferente partido a gana ku ta kontra di AZC, pero mi ta bisa ku tersa bisa hopi kabuntiki, pero e hecho ku tin e spreidingswet ku ta un lei ku a pasa den Tweede Kamer. E ta leida kaba. Yun yun gemeente no por bai hasi kuné loke ke. Pero kon nan ta ofresé kos ento? Wak, um, Wak, esei ta bai efecto populista ku tin. Esei ta efecto populista ku tin den gemeenteraadsverkiezingen. Wak, tur e partidonan ku a krese, mi ta kohe por ehempel Den Haag, De Mos ku su partido, koña, a gana abrumador. Su, su punto di lansa tabata principalmente asielbeleid. Ese e, e, e Forum voor de Democratie ku a gana yen kaminda, nan punto di lansa ta asielbeleid, ya, inmigrashon. Ki ta pasa? Nan ta popular, pasobra e kos ta pega kuné, ta pega bon, bèrdat, e ta un problema serio na Hulanda, bèrdat, pero el a wòrdu negosiá den e gobièrnu sentral, ke mende yèto su gobièrnu dje tres partidonan ei, nan mester a ègt sinta bati kabes kon ki manera ku nan ta biba pa ku e e asielbeleid. Kiko nan a disidí? Spreidingsbeleid ta bin tuma lugá. Anto e ta fuertemente negosiá entre nan tres, ku reglanan presis pone. Pero e partidonan chikitunan, sea partido nobo, partido landelijk ku a bai elekshon di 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 gemeenteraad awor aki, gemeente, nan ta bay keda hopi desapuntá, tenzij gobièrnu bisa ku nan ta para e e e henter e maneho ku nan a negosiá ku otro ei. Pero si esei no sosodé, nan no por hasi nèt nèt nada kontra e yegada di asielzoekerscentrum. Ke mende tur Forum voor de Democratie a kue yen a bai hopi dilanti. Ta? Pero e no ta bay logra si gobierno hiba su maneho di spreidingsbeleid. So de riba dje nan ku e voto ta net riba esei nan ta bin mira ku nan no por kumpli kuné. Anto, Eh, maar- ese Ta bira vervelend. E ta pone si ku gobierno tin un central, echt landelijk, tin un responsabilidad masha grandi pa pa voer uit e spreidingsbeleid na un forma mas adecuado posibel. Kiko mi quiere decir? Correcto. Si, na, pero cada vez ku un kos pasa, no? Ku, maske 30 hasi malu, si un hende di asil hasi malu, e ta, e ta, e ta pisa mas riba e beleid di, di Etten, ku si, si ta tuma kambio asi. Anto esei mi ke men ke influencia paso si e plama anto si ah, paso bo tin e e eh, un go un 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 ciudad of municipio anto e e e locual ku e parti ku bo ta ref bo por referi na dje ku um, FVD por um, ban bisa um, desapuntá ta hopi den hopi munisipionan haña un asiento, dos asiento. Dus anto si niun hende no ke traha ku nan, e ta bira difísil pa bo por konkretisá. Pero si bo por sera un aliansa ku um, otro partidonan den e koalishon ku ta bisa ku si nan tambe ke hasi algu, anto riba e e tarima aki mi ta mi ta mi ta mi ta referí na dje ku por influenshá. Dus si bo haña bo ku den mas di mitar di um, gemeentenan na Hulanda ku nos pasobra hopi be nos a wak e politikonan, pero e politikonan ta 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 wòrdu di aangestuurd tambe dor di e situashon den e e pais. Dus si e e lanta ku den den munisipionan, manera André a kaba di splika awe ku si ban bisa ku um, kosnan tuma lugá mas i mas ku um, hendenan ku ta bin djafó, etcetera, bo ta mira e stempel ta bai druk mas tantu. Anto ora yega Tweede Kamerverkiezingen tambe e tin un influensia. Dus e, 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 e por tin, e ta minimal, pero tambe e gemeen, depende di e kua, kua college ku tin sintá, nan por usa toolnan pa por um, wanta of het is gewoon pa, pa, pa de, de, deskurashá e, e binida di um, un asielzoeker. Nan, nan no por par'é kompleto, pero nan por usa Um, nan por, nan por, si e ta mayoria ku ta kontra, nan por, nan por hasi nan maniobranan pa, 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 pa por wante. Nos a mira esei diferente kaminda. E, e spreidingswet ei mas ku un aña kaba, anto bo ta mira ku diferente gemeente hasta tin di nan ta para e wanta ku e, e binida di AZC pasobra tin diferente malkontentu den e siudat i e dòrpnan. Di otro banda, otro, otro ángulo, Um, tin algun gemeente ku no tin ningun problema ku nan AZC. Unan ta Eindhoven, nan, nan, nan giwe masha bon auto, organiseer bon, documenten, zorg bij dan opleiding, yen cosa, nan hacen sopi cosa, mensen Eindhoven. Mi ke sa tur lugar mas tambe, van ni, sa kampen of otro, pero Eindhoven sigur me tende. Ke men si tin camina ke ta logra, Ta un model pa e otro gemeentenan. Sí, dat betekent Ta depende e college ku tin. Sí, no, pero, pero, Eindhoven ta pero, pero e logra. E ta un model ka, un tegenvoorbeeld, bisa ku bisa ku nos no ke hasi así, pensa karo wak, ta trae nan, kon ta trae nan? Entonces ta bin ta bin ta bin mas ehempelnan aki. Otro kos tambe ku ta hunga ròl, toevallig nan tene un speech di e direktor di ASML, e ta mustra riba, nos mester sera wowo pa e echo ku Hulanda tin un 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 personeelstekort hopi hopi agudo. Entonces nos no mester balota e kos ei. E ta asina fuerte ku diferente loke se sigue aki ta tin algun lugar ku no por funshoná mas dor di personeelstekort. Te men si bo no bai purba mira e mira e migrantenan komo un bia mas, no manera a sosodé den historia di Hulanda ku ta migrantenan a skapa Hulanda pa por a fusioná i bira i bira e loke ta awe. El a kuminsá ku e turkonan ku a bira gastarbeiders, marokanonan despues, antiano surinameo, afrikano, hopi bin ta wak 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 ora nan bin ku e e krikonan ta ken ta den e tròknan ei. Mi sa mira mi sa mira hulandes riba e e e e e tròki shushinan. Oh, ta kore tròki shushi. Yep. Nan di, Yeah, eh, bo ta kore si si bo si. ta mira rond Europa kita e trabounan ku migrantenan hopi be ta hasi, anto bo- nos tin ku hasi e diferensha entre e diferente tipo di migrantenan, asielzoekersnan, Nan tin un otro tipo stempel ku e migrantenan, pasobra si bo mira den hopi tienda rònt Hulanda awor aki bo tin spañónan, bo tin diferente, asta bo tin hopi indionan, si bo ta mira den Eindhoven omgeving ku hopi di e hendenan ku e kasánan òf famia ku ta bin di e kaminda e kasánan ta traha den ASML ku etcetera, Bo ta mira tin di nan ta traha den Action, dus bo ta mira hopi di winkelnan awendia, hasta Albert Heijnnan mi ta mira ku hopi hobennan di koló, antes mi ta kere dje sinku aña pasá kasi bo no ta mira hendenan di koló den Albert Heijn ku tur e kos ta traha, dus bo ta mirando ku esei ta nan ta duna mas oportunidat i diversiteitsbeleid, pero tambe den e manera André a kaba di splika bo tin hopi kaminda ku e tin mester, pero bo tin ku separá e pasobra e e e grupo ku ta bin ku ta e nan ta aseptá ingles, pero hopi hende ku ta bin di Siria, di Medio Oriente, nan no ta papia hulandes, nan no ta papia ingles. Bo ta mira e yunan ku tin un par di aña akinan ka nan si ta vloeiend, meskos ku e generashon di arbeidersnan ku a bin di Turkia, Maroko, kuantu sinkuenta aña pasá. Dus bo ta mira e yunan ka bin despues, manera despues Abu Talib nan a bira burgemeester etcetera, pasobra nan a haña e chèns, e oportunidat di siña, bo ta mira e muchanan yòn ku ta lanta ku e taal, ku ta bira e taalmachtig, nan si ta haña mas oportunidat, pero bo ta mira hopi dje mayornan ora den e trabou ku mi ta hasi, bo ta mira tin ora ku tin di nan ta escoge sigur den uitkering administratie ku tin di nan ta haña hasta sèn pa bai hasi e pa bai reiskostenvergoeding, nan ta haña lès pa e Nederlandse lès etcetera, Pero tin hopi di nan ku ku ta mayornan ka bin, bo ta mira ku nan nan ta wòrdu pushá pa mas pa bai traha, pero hopi di nan pasobra nan no tin e taal machtig, anto segun mi nan kultura tambe ta esei bo ta mira ku hopi bes ta vrijwilligerswerk nan ta hasi, dus den e e e e arbeidskapitaal bo no ta mira nan den e sektor lié ku ta bai traha ku ta pagá, sea ta met behoud van uitkering, pero bo tin esnan ku ta bin ku ta arbeidsmigrantennan, no asielzoeker, lokual mi a kaba di splika ta asielzoeker, pero awor aki arbeidsmigrantennan ku bo ta mira ku nan si, ku ingles ta dominá den hopi lugá awor aki, den tiendanan, pakusnan, snackbarnan òf komo ta bisa lugánan, ta eskon fast food, ku tur e ku ta ingles ta dominá. Ok, pero mi, mi hak in pidi un relacion, pero e asielzoeker, su, su, su punto ta, el, el hañeta in Holanda. E, e no scoge pasobra ke bin tra, ta motibonan di, ma, obvia, mas bien politico y no e tanto economico, a pone ta na Holanda. E nan ka bin door di e guera di Siria, pero Siria a ka, Assad a bai, ora Assad a bai, algun hende a bai, a bai Siria bek. Bek. Algun hende, no tur. Pero ora nan ta kinan, una bes nan ta kinan, ki ta pasa ku nan? Tin nan ta warda e momento pa bai bek nan pais. Pero otronan ta asimilá den Hulanda. I nan tambe ta bira parti di e arbeidsmigrantenan. Nan ta keda manera un grupo apart ku lo no bira nunka un trahadó den Hulanda. Anto, mas nan ta komprendé e idioma, nan pone esaki pa bo por, si si na Siria bo tabata un verpleegster, bo bo por siña idioma hopi lihé. Stum cursus siña idioma, mi mes tempu mi ta studia, ta tin un guy di Iran ku a bin studia, el a kuminsá por kolegionan, sigur ku ta por kolegionan, ta siña hulandes tambe. Pero tòg nan a lag'é siña den kolegio. E por siña e idioma brasileño to. E ta bai haciendo cierto trabounan bo no mester hopi idioma, no? So pa mi pa mi e con sushi no mester hopi idioma. No, esei ta pero awor ki hopi africano bo ta mira, pero esei ta ku ta pone ku atrobe ki tipo di hende bo ta bai pone e categórico nan, bo ta mira ku Afrika of ya Mi no ke demoralisá niun, pero bo ta mira sierto gruponan ku ta bai mas lié pa hasi e kos, pasobra ban bisa ku antianonan ku etcetera, bo no ta haña uitkering òf e doló di kabes ku nan tin ta muchu mas grandi ku, ey, si bo ta haña un trabou ku bo ta kore trai e koi shusha bo ta gana 3000 euro kompará ku e 1300 ku bo ta haña pa uitkering. Dus bo ta mira ku ta bai kambia, pero anto bo anto bo ta mira e e diferensha tambe. E sirionan hopi be ku Ta tempu di Asa of basta aña pasá nan tabata mihó pará promé ku henter e destrukshon di Dios mil dieskuater, diesun bia ariba, nan tabata hopi bon bon pará na Siria. Tes ku hopi di nan ta bon studiá, nan ta tin nan negoshinan, tes ku nan ta meskos ku e iranianan, tes ku hopi di nan ta hopi haltu studiá, PhD. Dus nos ta nos ta nan ta bon studiá. Ta p'esei ku bo ta mira hopi dje sirionan kompará ku marokano, Nan tin nan nan ta lanta un kapperzaak, nan ta lanta un bo a bisa un kebabzaak. Dus bo ta mira ku nan ta komersiante di naturalesa ku bo ta mira ku nan ta bai kome nan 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 ke onder nan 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 ke ta self suppliant ku nan ta sòrg pa nan mes tambe. Loke ku mi a nota bastante ta, kaminda mi ta e dianan aki ta traha, hopi hende for di Rumenia. Anto mi di mi ta puntra nan dikon boso ta bin kinan anto? E nan kontesta ta korupshon masha altu mes na e pais. No tin sentido pa bo trai nan mes. Pasobra si bo no tin sèn pa bo steekpenning bo no bo no ta haña nada, bo no ta logra nada di nan. Tur kos ta korupshon. Ma e bizonder e kontesta ei. Anto tur pais den Europa ku ta wòrdu konsentrá. Esei bo ta mira kon e hipokresidat di Union Europeo ku depen si bo ta bon ku of si bo ta hasi manera nos ke nos ta tapa e tipo kosnan kaminda Rumenia inderdaad mi konosé un meneer antes dus kon ke ta bisa ku e ta bin traki nan anto e ta bai bek kada kantu luna su mama tabata einan dus kon e meneer grandi 50 aña ariba E ta bin traha ku su bus, e ta ta hasi tambe vervoer di kosnan den Europa, pero despues a bin ku yen e kenteken ku tur e kosnan, anto belasting. Dus el a stòp ku esei, pero e ta traha te skon anto bai bèk, pasobra e ta bisa lokual ku nan ta traha akinan ta nan por bai henter luna, ta enan ta kuantu bo ta kobra sinku shen euro ta kiko òf minder. Anto tes kon akinan ku esei ku nan ta gana nan por forma un bon bibá. Bo ta mira hopi polako tambe. Polen su situashon a drecha ku bo ta mira hopi di nan ta bai bèk pero e romenionan ta tin un temporada hopi di nan tabata akinan. Dus mi ta kere ku awor akinan ta bin bèk pasobra e situashon kaminda Romenia ta un pais den Europa ku ta pro europe ku un gobièrnu bo ta mira aña pasá tes kon esun ku a gana nan a stòp e nan a kanselá e elekshon ku e ta mas pro ruso. Awor aki bo ta mira ku esun ku ta mas pro western pero bo ta mira ku ora nan ta bon den Europa of nan ta sigui e liña di Europa ku bo no e kosnan bo no ta tende. Pero inderdaad ku hopi dje paisnan den Oostblok ta funshoná asina. Mi ta mira Ashanti a skibi, Klopt, na Rumenia tin un problema pa asta bibienda di studiante. Nan tur ta gepak den un lugá sushi, segun un hende ku ku e konosé a laga sa. Mi ta haña, hopi ta haña tristu si, pasobra bo ta mira nan ta bini, anto hopi di Rumenia mi a mira hopi hende yòn, pero di por por ehèmpel mi menshoná un pais, di Eritrea por ehèmpel, ta hende grandi, ègt, awe ta tin un señora ku di kana e no por kana, dikon el a biaha bini? Anto e ta papia, esei ta di Congo, anto franses so e ta papia. Bo comprende? Dus er nada di hulandes, ta ku masha man ku pia, anto ora bo ta yud'é tin un sistema na, papia muchu kos kisas, tin un sistema na gemeente ku si un hende bini anto e no ta comprende e idioma, tin un liña ku bo por yama bo ta haña un tolk, bo ta haña un tolk. Dus esei ta e úniko manera bo komuniká, pasobra nan nan no tine, no tei, e hulandes no tei bes, ingles no tei. Anto ku tur respet e e e e e e grupo nei nan no ke nan nan ta bai keda den uit ke nan no ke nan no ke hopi di nan tenzij nan yunan ka nase aki of ta krese. Nan si ta bai buska un otro oportunidat tin ora, pero tambe den den sierto gruponan tin hopi problemátiko pasobra bo ta haña bo ku e gruponan di Etiopia tambe ku a bini ku hopi aña pasa, Etiopia no, ta es kon esun otro e ta es kon un di nan ta mi ke bisa kabe ku hopi be nan no Eritrea, ta Eritrea. Eritrea, pero bo tin esun Somalia, e Somalinan Somalia tambe. tambe ku nan no ke traha tampoko, bo ta mira hopi ku tur respèt. Pero sin ofendé niun hende, pero bo ta mira hopi bia nan ta keda den e molen. Tin sierto ku anto e Romenionan, e generashon yòn, nan ke traha, traha semper, nan bai bèk, nan ta bin bèk. Pero ta es komo bo ta mira manera ba ba splika di e e e grupo e señor di Eritrea, sin label niun hende, bo ta mira e hende, nan ta mas grandi, pero hopi ta bin aki Europa tambe, anto sigur Hulanda pasobra e e e kan e e e uitkering ku bo ta haña akinan ta konosí ayanan ku ta un di e mihónan pagá. of duna, dus hopi ta, nan ta, ta bin aki banda. Awendia bo ta yama ku e problema di kasnan etcetera, pero e generashon, ta p'esei bo ta mira e generashon hoben di um, Oostblok, nan ke bin traha sèn, bo ta mira hopi hende di Spaña tambe pasobra e minimumloon of pa luna, lokual ku nos ta minimo asta den uitkering 1300, a na e minimumloon na Spaña ta 800, el a bira 1000 euro. Dus bo ta pa luna ku bo tin ku biba kuné. Dus bo ta mira e kantidat ku hopi di nan ta bin aki ban den noordelijke paisnan, noord, noordelijk pa por gana sèn bai bin bèk. Bo sa ki ta pasa no? Bo, bo wak, esei ta, um, mi sa oenda bisa no, mi ta kòrda ken a yega bisa kui, pero na hulandes e ta bisa, er is niets zo ongelijk als gelijke behandeling van ongelijken. Osea, dikon bo ta kere Hulanda no ta introdusí e sistema di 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 uitkering manera tin na Hulanda, na Hulanda, meskos na Boneiru. Dikon bo ta kere e e WW uitkering no ta meskos ke ta na Hulanda? E simpel motibu ku si bo apliká e kos ei na Hulanda, na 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 Boneiru, ora pa tra trabou no ta bale la pena mas. Bo mende? Ja. Bueno ku bin fe Eritrea, ku den su den un aña e no ta gana 500 euro. Den ter un aña di trabou. Tanto hopi bia menos mes ke esei. Pa aña mi ta papiando, eh? Ta bin na Hulanda di repente ta haña uitkering di 1200 euro pa luna. Ja? Bo ta kere wende asina tin gana di bay tra? No, claro ku no. En e no ta stimul'é pa bai traha tòl tòl, pasobra e kos ei ta asina inkreibel p'e, ta manera ta un manera ta un milager ta tumando lugá tur luna p'e ora e kobra e chèki. Huursubsidie, zorgtoeslagen, e benefio bo ta yama ku diferente pòchi. Sí, anto ta flo, tin mai bisa hende ta flo, ya. Eigenlijk no ta flo e ta, e ta mas bien e ta sinta den e e e e e e e background kende ta sali fi dje. Mi ta ganando 500, menos ku 500 euro pa aña, mi ta biaha un lugar ku mi ta haña 1200 euro pa luna. Ahora ne? Sí, pero a tin varios kos mará na dje, si nan ta duna un uitkering zomaar mas. No, Bo mi ta sa. wòrdu stimulá, juist, bo ta wòrdu, bo bo por haña, bo por haña sí, pero nan ta keda chèk bo, yuda bo yega na trabou, si bo traha tres luna bo lo bin bèk ku ta nada, pero nan ta purba di tur manera pa bo haña un trabou pa hasi sí. Klopt. Esei Of sí. bo ta yama ku e e participatiewet ku bo ta yama ku nan tin ku bai e vrij e e kon bo ta yama ku e werkleerbedrijf nee. Dus kon ku tin ku hasi algu pero hopi di nan si bo ta mira ku semper nan ta malu of nan ta bisa nan ta malu ta kieme dus bo ta mi no ta bisa hopi mi no ke stigmatisa pero mi ta mi ta mira ku hopi di nan ku mi a mira ku tin ora nan ta bai bo ta yama reiskostenvergoeding bo ta mira e declaratie nan Pero despues nan no ta bai, tes kon ku un dia nan ta bai, otro dia nan no ta bai, dus tes kon bo ta mira tin un patronchi den nan ku inderdaad manera bo a bisa Mariela tin hop hasi hopi kondishon mará na djente, nan ta pone mas pa pa stimulá nan, pero hopi be bo ta mira sierto grupo kada be nan ta malo òf sierto nan tin un kos ku tòg nan ta evitá pasobra manera bo a indiká Gershwin ku e e sè e inisiativa ku ta pone ku ey ku nan ta mira e kapital liber òf ta nan ta kuminsá bai traha un par di mane tres luna, un par di siman, un par di luna ta eskon ku pero e e intrinsieke waarde pa por traha i mira ki ta e balor ku nos a siña akinan ki balor trabou tin nan no tine nan ta bai hasié pasobra et moet. Anto esaki ta hendenan ku Wilders ta bisa e no ke? Paso e no ta bisa e no ke tu migratie. Paso hopi be nos ta nan ta bende ko e no ke um, migratie. Pero ora bo bai skucha bon, Ban bisa ku ta migratie di hendenan ku ta bin invertí akinan, e ta bisa No tin welkom, problema. ta mekor ku terug. Nan no tin problema. Pero ta e e asiel, ta p'esei ora bo bo tin skucha e asielzoekersnan ku nan ta bin tuma, nan ta bin chika, pero e mesun Hulanda, Europa, paisnan grandi ta chika e paisnan ei pa ku uranium, pa ku tur e grondstoffennan, pero nos no ta papia di esei, anto ta es kon Pero pa bai bek awor aki bo ta mira ku inderdaad ku ta e grupo ei nan ta referí na dje, ku ta bin tuma uitkering trekken, nan ta forma problemanan pasobra e muchanan Somalia tambe bo ta mira awor aki tambe ku esnan di Syria, e yongerennan ku ta den mal notisia. Dus, pero Santi abo kere bisa algu so? No, no, mi ta bisa no, pero tog, bo sa, pa mi bai un ratu bek na e asuntu di elekshon awor aki tambe, si bo puntra ami, Kon mester atende ku asielbeleid? Ami ta bisa bo ku un palabra, mi ta dimas ami asielzoekers akinan. Ya, ami ku no ta hulandes, dus hulandes hulandes, mi tin nashonalidat hulandes, pero mi tambe ta bisa e e, anto laga nos ta sinsero no, ora mi ta na Kòrsou, mi ta biba, anto mi ta mira den e kayanan rondó di mi, ta bin trùk di haitiano ta bin biba, ta bin trùk di venezolano ku ta bin biba, Chines. Ku bo ta, e ta kuminsá manera Ta nerviá mes bo. kos nos a. E Antes ta ta mes dominicano ku jamaicano, Eh, nan haitiano, ta nos haitiano eh, konko, ku tur ku tur es, claro. e te nos ta mesun kos nos Nos tabata. ta, nos tambe ta aktua mes, mes, mesun kos. Sí. Bo comprende? Anto Aki e nan. e Pero, e e enton, ora kos bo ta wak, ku ora bo wak na, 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 na Hulanda awor aki, na, bo ta mira e, e, e un patronchi ku ta kana manera dami ku e vorm voor de democratie so nos no ta para ketu na dje. Kora bon, agitá kontra di asielbeleid ta popular awor si bo kaña voto te kos si bo tin ku di bo mester tine pa bo kue voto. Dikon so e hulandesnan ta mal fadá den ter asuntu di asielzoekers akinan. Bo komandé anto manera un di bo sa bisa ora atei ya si un asielzoeker hasi un kos malu e ta konta dies bia Mas pisá kalke otro hende hasi, pasobra nan ta den de picture awor aki. Anto ki ta pasa, e hendenan ku ta hiba e e e maneho, anto mi ta kohe por ehèmpel vooral Forum voor de Democratie pa mi splik'é kla. Forum voor de Democratie ta antisemita, hopi hende ta para ketu na dje. No, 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 ta kende no, nan ta antisemita. Nan ta, kos ku a sali fe esun Thierry Baudet no un bia, vários bia fi su boka. Nan ta rasista, nan ta para voor un blank Nan beleid ta voor een blank Nederland. Ja, nan ke buska een blank Nederland. Ba mira un hende color skur den Forum voor de Democratie? Ba ke mira un hende color skur den den um, PVV di Wilders? Den e top. Ba mira ke mira un hende, un, un moslim, un hende ku, ku, ku hoofddoekje of whatever den nan no tei. Ba manera, so hunto ku nan, hunto ku nan pensamentonan, tin e pensamento tambe racista hunto ku e. Ja? Anto, Sin ku nos sa, wak rònt di bo tiki tiki e pensamentu, e sintimentu di e no ta solamente e asielbeleid mas ta wòrdu atendé, pero e persona asielzoeker tambe, su su etnisidat, ku tur e kos i tur ta bin hunga un ròl awor aki den e asuntu aki na awor aki. Esei ta bai mas o menos ku AFD na Fransha, meskos ku esun na Fransha di di kua menshon ei? Marine Le Pen. Marine Le Pen. Marine Le Pen, si. I su tata promé ke pió ainda, pero tur ta e mesun punto di lansa nan tur tin, anto tur bo ta mira e mesun tendensia ku ta sigui tras di e asuntu di kontra di imigrante, tin e rasismo ku poko poko ta kohe forma ta haña rais den esaki, den den e e tipo di organisashonnan awor aki. Dus ta bisa atrobe bo ta mira den komunidat tin un shift ta tumando luga, anto un tempu bo por a magina bo un partido manera Forum voor de Democratie por haña pia na Hulanda awor aki. Ya? E mi pregunta ta dikon e shift? Pasobra hopi be mi ta di akuerdo ku diferente kos ku bo ta pero semper mi ta bai bai dikon e kos ta tuma luga? Pasobra awor aki si si ta mekor ku Kòrsou, manera bo a kaba di splika, si nos tabata nos yu Kòrsou tabata biba riba un sierto standaard ku nos tin hea, anto nos por a hür en e haitiano nei òf e dominikano pa hasi e trabou e kas, lo nos no a reklamá. Pero ora nos standaard di bida kambia, ku bo ta mira ku esun ku ta bin djafó ta subi mas òf e ta kieme anto mi standaard ta bai atras òf bijvoorbeeld pa bin bek Hulanda, ku bo ta mira ku e problematika di kas, e standaard bo no tin entrada, bo tin kada kos ta subi atrobe pa por paga esei. Dus e problematikanan ku ta bin ku e asielzoeker, òf esnan ku ta bin djafó. Ku pa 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 mihó bida ku bo ta gun nan, pero na momento ku e ta touchi mi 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 siguridat, sende mi eerste behoefte, tweede e pilar di Maslow, mi eerste, tweede behoefte, e ora ei bo ta bai mira ku nos ta ku hende ta lanta, pero tanten ku e ta bon, mi ta bon pará, ta p'esei bo ta mira ese hendenan ku sèn hopi be nan no tin kunes mashá. Pasobra nan si ta den e posishon ku nan por kumpra un kas, nan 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 bida ta ta di sierto manera ku nan anto hopi bes bo ta mira esnan di ta p'esei nan ta konsiderá esnan di D66 ku VVD ku sierto di nan ku nan ta esnan ku ta studiá ku PhD ku tur e kosnan ku nan tin un bon trabou nan ta nan nan si ta propagandá tur e kosnan sigur D66 ku kos pero mayoria di nan tin un bon trabou ku tur e kos nan ta gana sèn nan ke traha beleid pero hopi di nan no ke asielzoekerscenter den nan bario. Nan kere den otro kaminda. Dus esei ta diferente. Ta p'esei mi ta bai bai a kombe dikon anto esei e sosiologia ta siña bo kaba sosiologia dikon algu ta tuma luga e hoe wat en waarom dikon ku ta pone ku hendenan ta lanta asina kontra di sierto gruponan. Sí, pasobra den awor aki dor di falta di kas No tin bibienda. Esei tur ta kana tras di asuntu di asielzoekers trobe. Awor bo tin statushouders ku ta haña voorrang riba bo pa haña kas, mientras tanto dus loke bo ta bisa ta bèrdat. Nan ta kompitiendo direktamente den tur e benefisionan sosial kontra dje e poblashon, laga mi bisa, original dje pais. Ya. Kas, no tin bibienda. Kas, kas masha difisil pa haña bibienda. Awor ki mi ta hañando? Mi ta pidi ku asielzoekerscentrum e tres pipita kasa ku tin disponibel den mi gemeente, e ta bai pa statushouders ku ta bai haña kas, kasi nan ta asta haña voorrang hopi bia riba riba hendenan ke e ta krea enemigo bo ta krea. Pero e koe dan ke stop toch? E kuente voorrang ei. Segun mi ta den e lei awor aki den e asielbeleid. Pero anto bo ta haña elke kant e tin ku stop bèrdat. Anto ki bo ta haña ori? Mi tin ku keda ku asielzoekerscentrum ori. Ya, mi ta hendenan tin ku biba den asielzoekerscentrum so mi no ke duna nan kas, mi no por duna nan kas whatever. Dus e problema di asielzoekers ya a krese riba riba e paisnan su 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 poder awor aki. Anto kon ku nan sele si bo puntra ami mester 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 want'ele. Ègt mester tuma mester tuma medida kuné. Bo komprende? Kon tin ku bai mester bai di un manera humano pero kiko ta humano den e kaso aki? E problema mará na esei ta ku den e último dies dje sinku añanan for di Rutte segun mi 2008 e krísis mundial di di keme no a konstruí anto hopi di e e e korporashonnan e e huisvestingnan di sociale huurwoning ku tabata un tempu korporashon nan tabata haña mas sèn supsidio di gobièrnu a baha esei a a a komo e supsidio a bah'é Hopi di nan a bira korpor nan a bira stichtingnan ku ta di kapitalista, invershonnan djafó, ku a bira mas komersial. Ta p'esei bo ta mira den e último diesinku añanan aki nan no a konstruí asina tantu kas soshal manera e demanda mester ta. Dus esei ta e otro problema mará na dje ku dor ku no a konstruí kasnan soshal pagabel bo ta bai haña bo tambe e frustrashon ku yunan ta lanta, bo ta haña bo ku yunan ku A mama ku yu ku opa of a divorsiá, hendenan ka divorsiá, e yunan ta bai kas bèk pasobra ku yu ku nietu pasobra no tin kas riba merkado. Dus tur e problematika hopi bes nos ta tira falta ku si nan ta rasista o kos, si tin por tin un ángulo di e tipo di kosnan aki, pero e e e e komo ta bisa e bestaansrecht di sierto partidonan ta pasobra tin un problemátiko den sosiedat ku esnan e e e gevestigde orde a bira kara p'e. Ta te na momento ku e partidonan a ke haña forsa, e ora ei nan ke bai bisa ku nan ke bai mu ma maniobrá ku sierto kos, pero te ainda ta kuantu aña nos tin ku e problematika aki, tòg nan no ta hasiendo nèt nèt nada kuné. Santi ta bisa, Si, pero en hoeverre ke sigui kibra naturalesa pa krea dorpen i of konstruí? Kòrda ku nos ta biba bou di awa kaba. E ora bo tin un laga e hendenan nan kas, bo tin un manda nan bèk e ora. Ya. E te, ma te esei Wilders ta papiando over di dje. No ku mi ta dun'é rason, pero te esei e ta papiando over di dje si. Te esei, anto nos no ke tende. Kita, kita a rechtvaardig e ora ei. I bo señor, bo tin, bo tin un tuma decisión duro e ora ei, pero niun hende no ke decisión duro. Nos ke mas otro. Acá mi pone diki otro rato. Um, mi sa que no ta popular lo que te bisa, pero a mí no worry. A mí ta interesante ta popular. Um, Wilders sin pa mas ku 10 años ta kana ku guardiante. 20 años mes. 20 años, sí, hopi años. Si e, si e no se ataque, pero e, e hui bai Canadá. El a bira, el a bira ori un asielzoeker na Canada. Kiko e ke pa Canada hasi? Ori kuné foi foi Canada mand'é bek Hulanda ke nan por mat'é? Pero nan ta considera aki ta e nan ta papia e e asielzoekernan den awor aki den politieke asielzoeker, ando bo tin di guera, situacion na Medio Oriente, y bo tin e kans Como ta bisa kansrijk of kan ta e kanszoekersnan ku ta bisa pa un mihó bida. Pero hopi hulandes tambe ta bai of hulandes hende blanco ta bai otro kaminda. Cuando hulandes a bai Canada, en un tempo ora ta bai malu na Hulanda of a bai New Zealand pa mu pa busca mihó bida. Entonces, pero nan ta considera nan mes. Anto ei bo ta bin ku e ideologia ku Gershwin ta papia di dje ku e mentalidad di superioridad. Pasobra si bo mira na Kòrsou atrobe, kuantu di mayoria ku ta bai establesé, nan tin un pida sèn, ta unda nan ta biba, nan no ta bai biba den Koralsberg. Kuantu makamba bo ta mira òf hulandes bo ta mira ta biba den Koralsberg, den Maripampun, sierto dje lugánan. E ideologia di e blanku, lòs for di Wilde, lòs for di FVD, lòs for di PVV, si bo ta mira asta esnan di D66, bo lo bai mira un Pechtold bai biba den Koralsberg si e bai migreer na Kòrsou? Dus Ey, esei ke ta sa ki? mentalidat. Mi ta kere nos bai lagi kinan. Un minuut Nos pasai bai dies, hasi André. guera. No, nos no ta bai guera awe. André, nos ta lagi pa esun pa otro siman. Usted, usted pa Ashanti mire, Ashanti mire. Ya ta, Ok, ya bai. Eh, nos pone ya te. Usted me dice, vamos a acá, um, e punto ta, Kuantu konekshon tin entre dos punto? Nos ta mira e kaba unu. Kuantu konekshon tin entre tres punto? Nos ta mira e ta tres. Ora papia di kuater, e tin mas kompliká. Nan ta pregunta, komo bo pensa un manera pa kalkulá e kantidat di konekshonnan entre un kantidat di punto? Ashanti ba tende? Special pa bo Ashanti. Ok. Bo ta bai duna contesta André of nos ta lag'é? Nos ta lag'é. Ashanti bin otro siman. Bon. Ok, anto dje forma aki tambe nos ta yama danki na Gershwin, danki na Terrence, danki na André y tur esnan ka sigui nos tambe. Shanti danki bo mes sa Pronto bo ta mira den beeld, bo tende no? Te otro siman ku Dios su poge. Esaki ta programa Spectrum, varios tópiko for di Diferente ángulo. Diferente ángulo. Bon, André? Yo sé que ta ebo que men, abo ta que men Ashanti, no? Sí, Ashanti, Ashanti Trump. Ah, ok. Dan begrijp ik. Ja, oké. Abo te hika no. Ok, mensen. Tur kos bon. Ayo. Oh, be blessed. Ayo. Pa análisis y opinión.